Ndabaramutse bakozi ba BTV Burundi nongera ndabaha ikaze mu mwanya w'amakuru mu Kirundi mu nkundire dore kuri zingingo nkuru ziyagize abashikiranganji bashasha barahiye imbere y'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye kuri uyu wa gatanu nayo ihangiro bihaye mwitegurwa ry'isabukuru Jama Fest bararishitse ko nkuko byavuzwe na Aime Nkuruziza yararongoye iryo sabukuru aya n'ayandi ni mukanya. Ndasubiye kuba ikaze nkuko nari mpejeje kubibabwira abashikiranganji bashasha barahiye imbere y'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye kuri uno wa gatanu igenekerezo rya 9 Nyakanga uyu mwaka turimwo. Ivyo birori bikaba byari vyitabiriwe n'abandi banyicubahiro batandukanye. Elvis Munyaneza imbere inama nshingamateka n'inama nkenguzamateka jewe Martin Niteretse umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusangi n'umutekano ndarahiye ko ntazotirigana ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi kwibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi n'ayandi mabwirizwa kandi ndiyemeje ko nzoharanira ntiziganya ineza y'u Burundi n'abarundi kubahiriza ubumwe bw'abarundi amahoro n'ubutungane kuri bose mu kurangura amabanga njejwe ndiyemeje kurwanya ivyiyumviro n'ingendo zihonyabwoko no gukumirana guharanira no guteza imbere agateka kazina muntu nako abenegihugu bose. Guharanira agateka kazina muntu no kudakumirana nico kintu nyamukuru abashikiranganje bashasha bagiye baragaruka ko aho bariko bararahira. Imbere yaho hakaba habanje kuririmbwa ururimbo ruhayagiza igihugu c'u Burundi. Ivyo birori bikaba vyari vyatewe iteka n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye n'abandi banyacubahiro batandukanye. Abo bashikiranganje bashasha barahiye bakaba bagera kuri 15. Imbere y'Imana mushobora vyose, imbere y'umukuru w'igihugu, imbere y'inama nshingamateka n'inama nkenguzamateka, jewe Leokadi Ndacayisaba umushikiranganji ajejwe gutumatumanako amakuru ubuhinga bwa none n'ibimenyesha amakuru ndarahiye ko nazotirigana ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi kwibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi n'ayandi mabwirizwa kandi ndiyemeje ko nzoharanira niziganya ineza y'u Burundi n'abarundi nkubahiriza ubumwe bw'abarundi amahoro n'ubutungane kuri bose mu kurangura amabanga njejwe ndiyemeje kurwanya ivyiyumviro n'ingendo zihonyabwoko no gukumirana guharanira no guteza imbere agateka kazina muntu nako abenegihugu bose. Ihangiro bihaye ngo bararishitse ko bivugwa na Aime Nkuruziza arongoye integuro y'isabukuru Jama Fest igira gatanu. Raphael Nyandwi Isabukuru Jama Fest igira gatanu ryashitse ku ihangiro ryayo nkuko bivugwa na Aime Nkuruziza wari arongoye akanama k'integuro y'iyo sabukuru. Uko twari tuyiteze niko yagenze. Abantu twari twiteze ntibashoboye kuza kuyizamwo bose ko twari tubifuza bavuye mu bihugu bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko, ariko abaje bose baje bazanye ivyo twari twifuza. Intumbero twari dufise novuga ko twashoboye kwishikako
kubera hanini nkuko mubizi tuba dushaka ihuriro aho abanyamyuga aho abasanzwe bakora mu gisata c'imico kama bashobora guhura bakerekana akaranga k'ibihugu vyabo bakerekana ubumenyi baba bafise. Mbarabukeye Severin umunyamabanga ntayigayezwa mu bushikiranganje bw'injira ry'u Burundi mu muryango wa Afrika y'ubuseruko ugwaruka inkino n'imico kama ngo Uburundi baraharonkeye akunguko kanini. Hariho twarungutse cyane gusangira iyo mico n'akaranga n'aba bene wacu mu bihugu gusangira umuryango, hanyuma kandi mu bintu baje bazanye kudandaza ngaha narabonye ibintu byinshi cyane abarundi baguze kandi bari bakeneye ku bwinshi hano tudafise mugabo baje batuzaniye ngaha. Hanyuma natwe hariho ibintu dufise nabo badafise bashoboye kugura ngaha. Hariho kandi n'ibindi bintu byavuye mu bindi bihugu bitandukanye tudafise kandi dukenera baguze ngaha. Ibyo byose ku butunzi bw'igihugu murumva yuko bituma amafaranga mu gihugu yongerekana, murumva ko yavuye hanze hanyuma natwe kandi tukagurisha. Ibirori byo kurangiza iyo sabukuru byari bigizwe n'intambo hamwe n'imvyino z'imigwi ndangakaranga zigize ibihugu bihurikiye mu muryango wa Afrika y'ubuseruko ndetse no gutanga udushimwe ku bihugu bigize uwo muryango. Abadandaza baba aba hano mu gihugu c'u Burundi ndetse n'abadandaza bo mu gihugu ca Tanzania baje mu isabukuru Jama Fest barashima uko iryo sabukuru ryagenze ndetse ngo bararonkeho nakunguko. Ni mu gihe kuri wa gatanu iryo sabukuru ariho riza kurangira. Bamwe mu badandaza ba hano iwacu ndetse n'uyakomoka mu gihugu ca Tanzania bari baje mu isabukuru Jama Fest risanzwe ritegurwa n'ibihugu bigizwe n'akarere ka Afrika y'ubuseruko, barashima uko ryagenze ndetse ko hariho nakunguko baharonkeye. Akunguko nyamukuru nk'abanyamyuga kuko twahahurira turi abanyamyuga batandukanye, umuntu arashobora kuraba ibyo mugenzi we yazanye akahakura ubumenyi akaronka abakiriya, kuko nko nkanje narose abakiriya b'Abatanzania, Abakenya, Abasudani tubahanye nimero. Nizere ko ibintu byanje bigiye kugenda cyane kurusha uko byara. Changamoto ambayo tumekutana nayo labda ingorane twaba twahuye nazo ni mu nzira igihe twari ko turaza gushika ngaha imodoka yagiye iragira utubazo, ariko tumaze gushika hano nta kibazo na kimwe twahuye naco, mbona ibintu byose byagenze neza cyane. Uyu numuguzi akaba nawe nyene yashimye uko bitunganije kandi ko ibintu yasanze biri ku biciro bito. Mu bisanzwe ibi bintu uri kurabona ubuhinga mvabwenge bakoresha kugira bakore bino bintu ugacuraba n'igiciro cabyo, no kuvuga birazimbutse cyane. Ikindi shimye nuko iyi sabukuru yagenze neza. Iryo sabukuru rikaba rigize gatanu rikazosubira kubera mu gihugu ca Sudani y'Epfo mu myaka 2 iri imbere. Ukwigwanirira k'umubiri indwara kuragabanuka ku bantu bahuye n'ibibazo byo guhahamuka nk'uko bivugwa na muganga David Niyonzima yitaho abafise indwara mwenizo. Ahamagarira abantu bahuye n'ivyo bibazo kwitura abaganga hakiri kare. Elvis Munyaneza ngo abagize ibibazo byo guhahamuka ukwigwanirira k'umubiri ku ndwara kuragabanuka nk'uko bivugwa na Dr David Niyonzima asanzwe akurikirana abafise ibibazo byo guhahamuka. Traumatisme ni indwara mbi gose, ni indwara imeze kujya kwa cancer. Ni indwara ituma mu mubiri w'umuntu uretse kumva umenga byo mu mutwe bitabikaja mu mubiri, ugasanga umuntu arandukirwa n'indwara kuruta uwundi atagize traumatisme. Traumatisme ituma ubwonko bugira intege nke cyane ku buryo indwara yose ishobora kugutera hanyuma ugasanga uri vulnerable. Abandanya amenyesha ko wahamutse akwiye gukurikiranwa neza mu kibano, akongera akitura n'abamufasha aribo ba psychologue. Umupsikologe ni umuvuzi umwe mu bandi. Hari ibindi bintu bivura umuntu utarinze kubona necessairement umupsikologe. Akarorero kuba ufise umuryango canke abantu bagukunda muhira, mwavyumusinga yabivuze cyane gose.
umuryango ukumviriza gutahura ukwemera uriko avuga ikintu bakaguha umwanya ntibavuga ati umubesha ariko avuga iki ukabita je bangira ukuntu urabesha turakuzi urabesha ngo umuntu akavuga ati cyangwa ukuntu ubundi akavuga sha eko mbeko ivyo birabaho kandi wivyo uvuga n'ivy'ukuri. Izo ngorane zo guhamuka zikaba ziterwa n'ubwonko buba bwarengewe n'ingorane. Kugabira abagize ubugeni ni kimwe mu bigize imico n'akaranga vy'Uburundi kuko ari ugushigikira urugo rushasha ari naco gituma kizira kazirizwa kugaba ivyo udafise ko bica bihava bigahinduka ububeshi. Ivyo bivugwa na Adolphe Nibasharira umukurambere tumukurikire. Urugo rero n'ubuzima bundi ugiye kwigenga mugiye kubana n'uwo hanyuma rero abantu bacaga ati kurwe urwo rugo rushasha reka turufate mu mugongo abafise ivyo afise murabona abantu ba data twebwe baguha ikivi uzorima hana bakakugabira nk'ikivi hanyuma akakubwira ati ndaguhaye n'ijyana y'inka urugo rushasha rwose rwamashaka ingabire kugira ngo bashobore kuronka ivyo bafise He baza gutwikurura ni nk'ufata mu mugongo urugo bazana imfungurwa ibishobora kubikika n'ibidashobora kubikika ivyo mufungura buno nyene n'ivyo muzofungura mu minsi kugira ngo mureke mwatanze amahera mugura bijya bintu by'amashurwe by'ibiki mugura ibintu wabyara bahiranye ibintu mamukwere gufata mu mugongo. Hariho abana babigeme abapfasoni nk'abajya bene wabo n'ugeze urubanza bajya abantu baragaba kandi nivyo bijya bagavye nivyo kenshi se wabo canke umugenzi bajya bakorana ivyo bagaba nivyo mugaba hari abandi rero baza kuyuba niko ndavyita kuyuba nk'ibikino. Reka ndabashimire mwebwe mwese mwariko murakurikirana ano makuru. Nshimiye na bagenzi banje badufashije kuyatorokanya. Eka nshimiye n'abari mu bihinga bw'ivyuma kugira ngo amajwi n'amasanamu bibashe kubashikira ata nkomazi. Nshimire n'uwahagarikiye ari we Peniera Akaze Mwami. Ndabasabe kwandanya mukurikirana ibiganiro vya BTV Burundi mugire aho muba mubahwe na weekend nziza ahiwanyu. Murakoze.